أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب زدنا علما وفهما وهدى وتقى وألحقنا بالصالحين. قال المصنف والشارح رحمهم الله ونفعنا بعلومهما وبركاتهما يا رب العالمين. Apa mandum, geubri? Leumbui sa, tujoh sa, ha? Wal hadi asyaraha salatu alan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama ba'dahu, ay ba'da tasyahudi akhiri. Fala tajzi'u qablahu. Wa aqalluha Allahumma salli ala Muhammad, ay irhamhu rahmatan maqrunatan bi ta'zimi, au sallallahu ala Muhammad, au ala rasulihi, au ala nabiyyi duna Ahmad. Wa sunna fi tasyahudi akhiri wa qila yajibu salatu ala alihi. Fayahsulu aqallu salati alal ali bi ziyadati wa alihi ma'a aqalli salati la fil awwali alal asahi li binaihi ala takhfifi wa li anna fiha naqlun ruknun qauliyun alal qaulin wa huwa mubtilun alal qaulin wa ukhtira muqabiluhu li sihhati ahadisi fihi. Wa sunna akmaluha fit tasyahudi akhiri, wa huwa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu taqaddumu fit tasyahudi, falaisa huna ifradus salati anhu, wala ba'sa bi ziyadati sayyidina qabla Muhammad. Wa sunna fi tasyahudi akhiri du'a'u ba'da dzukir kulluh. Wa amma tasyahudul awwalu fayukrahu fihi du'a'u li binaihi ala takhfifi illa in faragha qabla imamihi fayad'u hina idzin. Wa maqsuruhu afdalun wa akiduhu ma aujabahu ba'dul ulama wa huwa Allahumma inni a'udzu bika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wa mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Wa yukrahu tarkuhu. Wa minhu, Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, antal muqaddimu wa antal muakhiru, la ilaha illa anta. Rawahuma Muslim. Wa minhu aidan, اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كبيرا كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. رواه البخاري. وسن أن ينقص دعاء إمام عن قدر أقل التشهد والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. قال شيخنا تكره الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد أدعية التشهد. Ya, bah. Nyang meunan bareh kemudian. Iman. Ya, boleh. Na nyang laén? Ya. Boleh dulu lain, boleh. Sitoheng, Teungku Bahrul Wadi. Assalamualaikum, gurée. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah online mandum. Jaweueb saleuem droe mandum-mandum. Teungku Heri Mita, Saidah Al-Qulub. Oh, luar biasa. Husaini, aneuk meutuwah, brat that meutuwah. Neubagi lé, lagée biasa aju. Ha, asai ka neukalon pengajian, neucok neulambong aju lé sigoe-goe saho. Ha, neuseuprek aju lé bacut-bacut saho kan. Tu'oh lé teuk na acara-acara geutanyoe teungoh reulék-reulék kan, sengken siklik aki rukok bak jaroe geuh. Ka jeuet buka deungoe sikét watée nyan ah. Ha, meutamah ileumé lom. Nyoe ék deungoe, ék deungoe, puta laén. Ya, kan pokok jih tanyoe kan tugaih jih kan bagi-bagi kebaikan kepada cara-cara tanyoe. Oh, lheueh tabagi ka item ikuti, alhamdulillah. Nyang item bujra inan. Kalian bagi mandum kan, bagi mandum kan. Ha, bagi-bagi lé, bagi-bagi lé. Malam nyoe berarti lé geutanyoe tabeuet bak masalah rukon nyang keu-11 daripada padum-padum boh rukon seumayang geutanyoe, yaitu salatu ala nabi, meuseulaweuet di ateueh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, berarti malam baroe ka lheueh rukon nyang keu-19 beuna tumakninah dalam rukuk, dalam dua boh sujud, dalam duek di antara dua sujud, dan dalam iktidal. Dan juga ka lheueh lom malam baroe, yaitu rukon nyang keu-10, taduek tasyahud nyang akhé beserta tabaca tasyahud. Nyan kan? Jadi malam nyoe ka itamong di dalam rukon seumahyang nyang keu-11. Nyang keu-11 masalah seulaweuet. Meunyoe jeuet cit ka kon lé jeuet, ka phak. Ha? Kan ka phak jeuet meunyoe jeuet. Oh, ku jamaah. Ka phak jeuet, ka kon lé jeuet. Ka phak jeuet. Nyang seumayang uroe malam. Uroe malam, siuroe simalam, jadi limong boh watée. Oh, taneuk puwoe keu rakaat, berarti 17 boh rakaat. Nah, tamah seumayang sunat lom teuh. Mana seumayang ka mulai umu 15 thon, nyoe umu ka 50. Padum ka? 35 thon ka, man ék mungken hana jeuet. Mungken hana jeuet tanyoe umat-umat Nabi Muhammad nyoe. Ya, mai. Umat Nabi Muhammad pang ulée daripada segala umat-umat Nabi laén. Nabi geutanyoe pang ulée daripada segala nabi-nabi. Pang ulée daripada segala rasul-rasul. Tanyoe umat Muhammad pang ulée daripada segala umat-umat, daripada umat-umat nyang laén. Buet tanyoe na buet. Péng teubiet peue péng gurée? Nya, Maka hana mungkin han jeuet kan? Pangulée daripada segala umat-umat. 24 boh nabi awai nyang ka lewat. Pangulée umat nyang keu umat Nabi Muhammad. Teungku Saidina hana neukheun lagoe bak tahiyat akhé tanyoe. Beureh that Teungku Safriadi Adi, Teungku Safriadi Adi beureh that. Saba, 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 saba. Ha? Ha, saba. Mi ata na meukheun Saidina nyan cit ata ka abéh na mandum. Ha? Ha, saba lé that. Masalah Saidina taeu noe kiban. Ha, bak toh iduek jih enteuk. Peue ata hana takheun, peue takheun ata na tanyoe, ha? Ha, sehingga na ureueng-ureueng uroe nyoe hanjeuet kheun lé Saidina Muhammad. Ha, gadôh Saidina Nabi laén tu juga. Han sibeuet. Ha, mai tu na kheun, mana kheun, neupreh that lé, saba lé. Teungku Safriadi Adi neubagi-bagi lé, neubagi-bagi lé pengajian weh. Nyang keempat masalah nyoe kan. Berarti malam nyoe tabeuet, berarti rukon seumayang nyang ke-11, masalah seulaweuet. Ya, dan wa hadi asyaraha, dan bermula yang ke-11-nya daripada rukun-rukun sembahyang, salatu ala nabi, itu meuseulaweuet di ateueh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sallallahu, geumeuseulaweuet oleh Allah di ateuehnya Nabi, arti jih, wasallama, dan beugeupeuseujahtra ianya Allah, alaihi, di ateuehnya Nabi. Kiban teuma muphom Allah meuseulaweuet di ateueh Nabi? Peue sama lagée geutanyoe meuseulaweuet? Ha? Ha, nyoe geubi rahmat oleh Allah Taala di ateueh Nabi. Kiban Allah Taala geumeuseulaweuet ateueh Nabi. Ha, kan? Meunyoe keu dali jih na, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi." Kan meunan? Wahai ureueng-ureueng nyang meuiman, sallu alaihi, ucapkan selawat olehmu, hai mereka itu, alaihi, di atasnya Nabi. Nah, nyan keu dali untuk meuseulaweuet di ateueh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muphom, eh? Pajan masa teuma tabaca seulaweuet? Ba'dahu, sesudahnya. Artinya, ba'da tasyahudi akhiri, sesudah tasyahud akhir. Fala tajzi'u qablahu, maka hana meumada ianya baca seulaweuet sebelumnya tasyahud nyang akhé. Pajan masa teuma tabaca seulaweuet? Ba'dahu, sesudahnya tasyahud akhir. Artinya, ba'da tasyahudi akhir, sesudah tasyahud yang akhir. Ha? Man meunyoe teukeudi tameuseulaweuet sigohlom tabaca tasyahud, begitu taduek tasyahud nyang akhé, takheun lé, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah," sampai habéh. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan 'et nan ka abéh nyang geukheun deungon tasyahud. Lheueh takheun "wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah", kemudian barô tatamong dalam seulaweuet. Seandai jih inoe begitu taduek tahiyat akhé, langsong tameuseulaweuet ilée. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ha? Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Sampai habéh keudeh. Óh lheueh barô, At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Nyan meunan kiban. Nyang meunan, fala tajzi'u qablahu. Maka hana meumada ia nyang seulaweuet qablahu, sebelumnya baca tasyahud. Keumpat neuduek jih kan? Berarti begitu taduek tasyahud nyang akhé, nyang peurtama lé baca tasyahud. Kalimat tasyahud nyang wajéb tabaca, ha? Ét wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nyan itamong dalam tasyahud nyang akhé. Kemudian sesudah nyan baru tabaca seulaweuet. Teukeudi tanyong gob, hai Teungku hai. Lheueh taduek tasyahud nyang akhé di geutanyoe. Hana tabaca ilée tasyahud. Tabaca seulaweuet ilée, ék jeuet nyan? Jawaban jih han, han jeuet. Muphom, kan? Itanyong gob pakon han jeuet? Cuba na jaweueb Teungku lom keudeh. Itanyong lom sigoe teuk, pakon han jeuet Teungku keuh? Tasék-sék ngon awak. Itanyong gob pakon han jeuet Teungku? Lagi na peugah. Cuba mai. Tapeugah han jeuet inoe. Pakon han jeuet Teungku, kiban tajaweueb? Tasék-sék. Kiban lagi. Karena jawaban ka brôk keu kitab ada beuet tadi. Karena depan neuduek seulaweuet, ada tasyahud. Peue kheun teuma? Teumpat iduek seulaweuet, lheueh tasyahud. Peue kheun teuma nyan? Tumakninah. Peue tumakninah keu inan? Peue mufarajah inan kheun peue? Peue kheun? Oh, nyoe meunoe. Mualat. Beumatu-atu. Ataupun tertib lah. Mualat. Tertib, eh? Waktu sembahyang. Tertib. Oh, ban ada debu habis. Bukan tertib. Peujeuet lagi hidup. Ya, bukan. Tertib kali awak kelas tadi, ya? Tertib akhir tu, ya. Bupayah meutertib. Meutertib meunyoe basa geutanyoe peue? Beumeususun. Beuteumpat neuduek droe, beuteumpat neuduek droe. Tertib. Wad'u syai'in fi mahalli. Nyoe basa Arab. Tapeuduek sesuatu pada tempat, pada tempatnya. Hah? Meunyoe mualat jih nyang meuiréng-iréng. Kan? Ya, berarti meunyoe tertib, wad'u syai'in fi mahallih, nyoe basa Arab. Meunyoe lé awak Arab, mat tertib nyoe. Peue tertib nyan? Ha? Nyang tajuk nyoe wad'u syai'in fi mahallih. Terletakkan sesuatu pada tempat. Nyan meunyoe lé awak Arab, meunyoe lé awak Aceh, kiban kheun tertib. Ha? Kiban tajuk? Bak teumpat droe peuduek. Pigan bak pigan. Ha. Pigan bak pigan. Ha, tapeuduek sesuatu bak teumpat jatah droe iduek. Dalam na ilat jih, mata watèe tabeuet beulisek bacut lagèe mata musang. Lagèe mata kleueng tabeuet nyoe. Meunyoe hana i luwa, glip dalam keunan. Bèk dalam kitab hana teupeu glip, dalam poleh hana teupeu kalon. Jadi keureuja nyan. Ha? Bèk lisek mata watèe jak bak jalan mantong. Watèe jak bak jalan lisek mata nyoe, harôh lisek bak pok lé gob. Ha? Mana tu lupa lisek, jangan ka ada jalan, lang mon, palang mon gob meureumpok kalon deungon jak bak jalan. Nyan Honda tiga ribu lam tiga detik. Nyang ban lisek. Nah, mata geutanyoe peureulèe beulisek, peureulèe beulisek. Peureulèe beulagèe mata kleueng, beucupat mata. Bak teuh cupat. Ha, watèe tabeuet lagèe nyoe beucupat. Watèe luwa hana meureumpok ilat jih. Watèe luwa hana meureumpok, peue alasan jih? Aci glip dalam laju. Ha, neu-eu dalam. Geuteupeue lé Teungku Meusaneh geutanyoe hana teupeue pakon. Ha? Qauluhu fala tajzi'u nyan, ai salatu ala nabi alaihi salatu wassalam qablahu ati qablahu nyan atasyahud. Berarti ha dhamir nyan iwoe keudeh bak tasyahud. Pakon alasan jih? Li'annahu la budda minat tartibi bainaha wa baina tasyahudi. Nyan alasan jih. Karena bahwa sesungguhnya jeuet keu hana meumada tabaca seulaweuet ilèe, dudoe baru tabaca seulaweuet, la budda, han jeuet han, beumeusti daripada tertib bainaha, di antaranya seulaweuet dan di antara tasyahud. Berarti di antara tasyahud dan seulaweuet nyoe wajéb beuteurtib. Maka jih hana meumada apabila tapeuawai seulaweuet keutimbang tabaca tasyahud. Ya. Peue peurdinan nyan bahasa ika? Peue masalah? Ferdinand ni keudroe. Keu nyoe na laén nyang masalah. Alah, pada debu, kira. Nyang muphom lé kan? Pokok jih, hana meumada apabila awai tabaca seulaweuet, dudoe tabaca tasyahud. Itanyong lé gob, pakon Teungku hana meumada? Ha, tajaweueb jih, "Li'annahu la budda minat tartibi, ha? Bainaha wa bainat tasyahudi." Karena han jeuet han, beumeusti, beuwajéb na teurtib di antara tasyahud dan seulaweuet. Maka jih, teurtib jih, nyang peurtama baca tasyahud, kemudian óh lheueh nyan baru baca seulaweuet. Hana muphom lom nyang ubah lom. Kupeue badang di sinoe lé. Kan bak tasyahud sagai wajéb, kan? Bak Allahu Akbar takheun ayat ilée takheun Al-Fatihah, Al-Fatihah jeuet. Lanjut ya. Didih badang bak masalah nyan. Kan beuteurtib kan dari Al-Fatihah mandum tu beuteurtib. Ka wajéb teurtib terakhir je. Rukun terakhir dikali selesai mandum. Baru beuteurtib. Baru beuteurtib mandum. Baru teurtib. Pi bak ayat jeuet dah. Bak Al-Fatihah, ayat ilée, Al-Fatihah ilée jeuet. Han jeuet, kecuali jeuet na syarat jeuet, baru jeuet kheun ayat tiga tu. Han jeuet nyan beuwajéb bak tasyahud. Han mada. Hana kira keu ayat. Fala, fala yakfi. Iftitah ilée baru Al-Fatihah. Ya, betul. Kheun ayat phon. Al-Fatihah ilée baru iftitah jeuet. Engke. Hana mada. Hana mana hana mada ti hana han jeuet. Han jeuet, ya. Han sah. Beuteurtib, ya. Malah han teuk berarti lé takheun surat Fatihah. Sunat lom kheun ayat. Ya. Ya, ban. Nyoe peue ka sibuk? Pane bijéh Ferdinand. Mungkin komentar laén, no. Pih tu hana Tentang Saidina bunoe tanya. Hah? Tentang Saidina bunoe tanya. Saidina ya? Oh, mungkin dah. Awaknya anti ya, kan, ya. Ini kan juga Saidina Muhammad. Jamaah yang dah masuk ke roh, Bu. Ni bijéh Ferdinand. Ci lobi ju. Ci lobi ju. Pi noh hana di komentar ji, pu boleh kadang. Sakét ulée dah. Keu ini kampung ni, kan? Kiban jamaah-jamaah kiban, naik kopi ka? Naik kopi ka? Kiban. Na gurée tabaca tasyahud, neupreh lé. Tabaca tasyahud ka lheueh beuklam, ka lheueh beuklam nyan. Peugah cit siminét. Teulat siminét rugoe, nyoe dan ka lheueh siminét simalam teulat. Ha, meujuta-juta rugoe. Ka kan? Nyang kampung kan? Bumoe. Ha, bawa kan macam-macam dulu untuk hidup dia kan. Itu kah nampak juga angguk-angguk. Oh ya ya, ada kerja ada kerja. Nyan masalahnya mereka di hana patéh neulop aju halaman 171. Ya, hana patéh neulop aju halaman 171 ni. Mi hanjeuet baca, ni mi keunoe baca ilôn. Bèk lheueh keu nyan ilôn bèk hanjeuet, bèk hanjeuet baca tu. Ha, beujeuet. Ha, mulang. Wa aqalluha, dan bermula sekurang-kurangnya tasyahud, nyan, dan bermula sekurang-kurangnya seulaweuet, bèk tasyahud. Ha? Bermula sekurang-kurangnya selawat. Nyan, kan? Kiban teuma sekurang-kurang seulaweuet. Allahumma, Allahumma salli ala Muhammad. Ya, nyan sekurang-kurang seulaweuet. Kiban? Salli, ya. Irhamhu. Nyan maksud jih gurèe baca matan. Sabe-sabe kurong, alah. Sama-sama gurèe baca matan. Keupeue Allahumma salli irhamhu ayyuharmu wa. Hana empat silap. Ha. Haji sigoe cit nyang meunan di sigoe. Pane nyang ka hana silap tadi, ya. Ma nusiyal insan illa binisyan geupeugah. Tidak dinamakan manusial insan. Tidak dinamakan akan insan illa linisyan, karena cit karena le tuwoe muwoe. Ha? Karena tuwoe muwoe lé geutanyoe, nyan keuh sinan karena jih geupeunan manusia. Nasia, arti jih kon tuwoe. Ha, ma nyan peue nyang tapeugah teupeu ma. Selama-lama tuwoe. Ha, ataupun ma tidak dinamakan akan si insan kecuali karena tuwoe muwoe. Maka jih, peureulèe tanyoe ureueng peuingat. Ha? Ha, 'oh watèe ka tuwoe, peureulèe beuna ureueng peuingat. 'Oh watèe ka silap, meunan cit. Ha. Beuna ureueng peuingat cit kan? Ha, keu nyoe meudumna ureueng peuingat keu silap cit. Mana hana ureueng peuingat? Ha? Ha, ka jih tanyoe peureulèe. Ha? Ha, peureulèe beuna ureueng peuingat. Ha, bèk beungèh tu guru nyang peuingat kan? Beungèh ureueng nyang peuingat ka meuramah. Berarti sikureueng-kureueng lafai seulaweuet nyang jeuet kaumada nyan sibagoe rukon, 'oh noe takheun sagai, "Allahumma salli ala Muhammad." Nyan, hana meukheun Saidina pi. Ha? Kon dalam artian hanjeuet kheun Saidina. Nyan siat teuk. Ha? Nyoe sikureueng-kureueng, ha? Kalimat-kalimat seulaweuet nyang ka sah nyan sibagoe rukon seumayang. Toh teuma, "Allahumma salli ala Muhammad." Nyan 'oh nan takheun ka sah. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ka habéh tasyahud kan? "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ka sah, ya? Ka sah. Nyan anu nama kat Saidina. Meunyoe keudong keu sah ilèe ka sah. Muphom kan? Ha. Ataupun kon ala Saidina Muhammad takheun, ala rasulihi, au ala nabiyyi. Kiban kalimat jih? Allahumma salli ala rasulihi. Nyang meunan takheun. Ataupun takheun, "Allahumma salli ala nabiyyi." Ha. Muphom? "Allahumma salli ala Muhammad." Ka saboh. Nyan ka sah ilèe keu rukon. Ataupun hana takheun di ateueh Muhammad, inoe cit takheun, "Allahumma salli ala rasulihi." Nyan meunan takheun pih jeuet. Au, nyang geuatah ngon au, salah saboh jeuet nyan. Ataupun takheun, "Allahumma salli ala nabiyyi." Nyan kaumada ngon rukon. Duna Ahmad. Nyan. Hana umada Ahmad, kiban takheun, "Allahumma salli ala Ahmad." Nyan, hanjeuet. Pakon hanjeuet? Karena hana warid di dalam hadis, ha, untuk bisa di dalam seulaweuet nyang jadi sebagai tasyahud, "Allahumma salli ala Ahmad." Muphom kan? Nah. Muphom bah? Nah, muphom that, muphom that-that ka. Nya, seumangat gurèe, semoga menjadi sadaqaton jariyaton. Ha, sebaik-baik ibadah menuntut ilmu. Amin, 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 amin. Mandum teumeujeuet keu sadaqaton jariyaton, ha? Muphom kan? Kiban? Aji neu dalam bacut nyan, bak qauluhu irhamhu nah. Tafsir bagi makna salat, berarti ai, ai nyan ai tafsir. Ai tafsir daripada salli. Muphom kan? Nyan, wala yuqalu rahmah. Dan hana dikatakan akan rahmah. Kamoe, meunoe irham geupeugah kan? Nyan. Hasilatun wala yuqalu rahmatu. Hasilatun lahu alaihi salatu wassalam. Fatalabuha talabu lima huwa hasil. Maka bermula tuntutnya rahmat, itu tuntut bagi barang yang bermula dianya itu ata kahasi. Li'anna naqulul maksud, karena bahwa sungguh geutanyoe, geutanyoe berkata yang dimaksudkan bi salatina, dengan meuseulaweuet geutanyoe di ateueh Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan peue teuma geutanyoe kheun talabar rahmah, akan menuntut rahmat. Lam takun hasilatun lahu, yang hana hase ianya, lam takun, yang hana hase ianya tuntut rahmat, hasilatan lahu, akan sebagai hase lahu baginya. Fa innahu ma min waqtin illa wa huna nau'un min rahmat. Karena tidak ada daripada satu waktu pun kecuali wa hunaka, di sana itu ada nok-nok daripada rahmah. Lam yasil lahu, yang hana hasil baginya. Fala yazil yataraki, maka senantiasa yang ék ia fil kamalat, pada sempurna, kesempurnaan. Ila ma la nihayatalah, kepada barang yang hana habéh-habéh lahu baginya barang. Maka bermula dia Nabi sallallahu alaihi wasallam yantafa'u bi salatina. Nyoe bisa bermanfaat, intafa'a, ya. Nyan, intafa'a. Maka bermula dia Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bisa menerima manfaat ia Nabi dengan meuseulaweuet geutanyoe alaihi, di ateuehnya alal sahihi, berdasarkan di ateueh pendapat yang sahih. Berarti di ateueh pendapat yang sahih, nyoe Rasul menerima manfaat, menambah manfaat, menambah rahmat dengan sebab seulaweuet geutanyoe. Lakin akan tetapi geupeugah, la yanbaghi lil musalli ay yaqsida dzalik. Hana patut bagi ureuëng nyang meuseulaweuet bahwa ikasat ia akan demikian. Keunan, bal bahkan geubancit, yaqsudu annahu mustaqirrun lahu alaihi, bal bahkan dikasat ia si musalli bahwa sungguhnya pekerjaan mustaqirrun faqara. Muftakir, nah. Muftakir. Itu yang berhajat. Si muftakirun, nah. Bal bahkan ikasat ia si musalli, annahu bahwa sungguhnya pekerjaan, bahwa sungguhnya si musalli kan, muftakirun, itu yang berhajat ia, lahu baginya Nabi, sabet di ateueh Nabi itu rahmat dan sejahtera. Nyan takasat lé geutanyoe. Tanyoe ureuëng yang berhajat kepada Nabi. Yang berhajat kepada Nabi. Yang fakir lé geutanyoe. Nyan bagi Nabi. Oh, pun na fakir, peureulée sabe-sabe. Mo kan? Kemudian takasat yang kedua di saat geutanyoe tameuseulaweuet, wa annahu, dan bahwa sesungguhnya pekerjaan, yatawassalu bihi ila rabbi. Nyoe imeutawassul ia si musalli dengannya dimeuseulaweuet, ho teuma dimeutawassul jih ila rabbihi, kepada Po-nya. Pat tameutawassul fi nailil matlubihi, pada menuntut apa yang dia tuntut. Nah, fi naili, pada mencapai tuntutannya. Tatawassul geutanyoe. Li'annahu wasitatul uzma, karena bahwasanya meuseulaweuet nyoe itu adalah wasitatul uzma, itu sebagai perantaraan yang cukup rayeuk, fi isalin naimi ilaina, pada beusampoe seulaweuet ilaina kepada geuta, pada peusampoe nikmat kepada geutanyoe. Berarti phom-phom jih, berarti tameuseulaweuet nyoe merupakan salah saboh wasitatul uzma. Peue makna wasitatul uzma? Yaitu perantaraan yang cukup rayeuk. Perantaraan yang cukup rayeuk untuk lé geutanyoe mencapai, untuk sampai nikmat kepada geutanyoe. Wa qad taqaddama fi awwalil kitab. Dan sungguh sudah terdahululah pada permulaan kitab nahwaha, akan seumpamanya. Nak beuleuleum seulaweuet nyoe. Beuleuleum seulaweuet. Muphom kan? Nyan ka lé. Berarti kesimpulan jih, Allahumma salli ala Muhammad, ataupun Allahumma salli ala rasulihi, ataupun takheun Allahumma salli ala nabi. Hana meumada takheun Allahumma salli ala Ahmad. Alasan hana meumada pakon? Karena hana warid dalam hadis. Wa sunna fi tasyahudil akhiri, dan disunatkan di dalam tasyahud yang akhé. Nyang deungoe beugöt. Ia teuh meunoe geupeugah, jih ata nyang meumadai bagi rukon nilai. Meunyoe untuk tapeusempurna seulaweuet geutanyoe, nyang geutanyoe inoe. Ha? Ya, dan disunatkan dalam tasyahud yang akhé, wa qila, dikatakan orang na pendapat ki cit, ya, kon sunat, yajibu, hukum jih wajib. Wajib. Ya. Muphom kan? Dalam na tamah surah dalam, ya, bak bintang dalam, wa'lam annahu yusytaratu fi shalati ala nabi, disyaratkan bahwa sesungguhnya pekerjaan disyaratkan pada meuseulaweuet dari Nabi sallallahu alaihi wasallam akan syarat-syarat bak tasyahud tadi. Peue teuma geusyaratkan daripada tapeulihara kalimat ilée, tapeuteubiet makhrajal huruf. Kan meunan? Tapeulihara kalimat seulaweuet. Kiban kalimat nyang sah nyang geuseulaweuet. Ala Ahmad hana jeuet, bék leuboh nyan. Kan meunan? Kemudian wal hurufi, tapeulihara huruf. Wa ri'ayati tasdidat, dan tapeulihara tasdid-tasdid. Wa isma'i nafsihi, dan beutapeudeungoe diri droe teuh. Wa kaunihi, dan dengan keadaannya meuseulaweuet itu bil Arabiyah, dengan kalimat Arabiyah. Tak kena nyang meuseulaweuet ngon bahasa Indonesia, meusti jeuet nan. Ha. Allahumma, ya Allah, ya Tuhan lôn. Ha? Ya, neubi rahmat lé droeneuh. Allahumma salli ala Muhammad. Neubi rahmat lé droeneuh ateueh Muhammad. Neubi rahmat lé droeneuh di ateueh rasulnya, di ateueh rasul droeneuh. Ha? Neubi rahmat lé droeneuh ateueh nabi. Ék jeuet. Di saat tameuseumayang, berarti rukon nyang nama jih taseulaweuet kon rhah takheun deungon Arabiah, peucit takheun ngon Indonesia, ataupun takheun ngon Aciniah, ha, takheun ngon bahasa Aceh. Aciniah, ha. Aciniah, takheun ngon bahasa Aceh takheun. Ék sah nyang geuseulaweuet, ha? Han sah. Geusyaratkan lom watée takheun, beuh tadeungoe keudroe teuh. Nyoe takheun lam até, berarti ha? Han sah. Ya. Bak nyoe macam-macam tu seumayang, na seumayang. Hana kheun lé lah, hana kheun lé bak-bak, lam até kheun. Hah? Ha, bèk meulabu ngon teh nyoe. Geutanyoe nyang ka meuteumeung meunoe, meunoe lé, oh, di saat teungoh ka meuteumeung jeuet, berarti rukon-rukon kauli nyoe hana payah kheun beudeuh deungoe lé ngon punyueng. Tamat lagèe laén nyoe. Nyoe gohlom teumeung ha kan? Gohlom teumeung, keu meunoe lé. Teungoh watèe tapeubuet dah gohlom teumeung, watèe tinggai malaikat teungoh pat ka neubeue, pat peugah nyoe. Oh, ileumèe treun kheun. Nampak treun. Dan disunatkan dalam tasyahud nyang akhé, wa qila, meunyoe peundapat ki kon sunat huköm jih wajéb. Akan peue teuma disunatkan? Salatu ala ali, itu meuseulaweuet di ateueh al, alnya Nabi. Nyan. Oh, kan? Berarti phom-phom jih nyang jeuet keu rukon nyang keuh, Allahumma salli ala Muhammad. Wa ala ali, nyan berarti ka kon lé jeuet keu rukon. Nyang meunan. Fayahsulu aqallu salati alal ali. Maka meumadalah seukureueng-kureueng seulaweuet. Ho teuma meumada seukureueng-kureueng seulaweuet ala ali di ateueh al bi ziyadati alihi sagai. Beserta, di ateueh alihi bi ziyadati deungon tapeuleubeh wa alihi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi Muhammad. Muhammad. Hah? Nah. Ma'a aqalli salati, beserta seukureueng-kureueng seulaweuet. Nyan ka meumada berarti keu sunat nyang bacut lé nyang kana. Tapeuleubeh lafai nyang mantong kiban takheun, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Ha, ka habéh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyan rukun, nyan sunat nyan ka. Ha? Ha, nyan keu rukun kana, keu sunat pih kana. Man sunat cék, eh? Sunat cék. Nyoe dalam até niet, kon kheun. Nyoe meunan gurèe. Nyoe niet lam até, ha? Ya. Hana kheun qiraah. Qiraati hana kheun, ha? Muphom kan? La fi awwali alal asahi. Hana meumada pada nyang peutama tadi peue, tidak disunatkan akan meuseulaweuet di ateueh al fi tasyahudil awwali, pada tasyahud nyang pertama. La fi awwali alal asah. La fil awwali, peue makna la? Meunyoe meunoe berarti huköm jih tusannu, geuataf deungon la, nyoe nafi pada huköm. Oh, watèe ka nafi pada huköm, kiban jeuet keu makna jih, la tusannu, tidak disunatkan akan meuseulaweuet di ateueh al, bak teuh fil awwali, peue awwali nyan pada tasyahud nyang pertama, alal asahi, di ateueh peundapat asah. Itu kan tasyahud nyang pertama. Ha? Allah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi, nyoe hana sunat kheun nyoe. Bak tasyahud nyang pertama. Ha? Berarti dalam tasyahud nyang pertama, nyang sunat tabaca sagai, nyang jeuet keu rukon dalam tasyahud nyang kedua. Meuseulaweuet di ateueh al, jeuet keu rukon. Hana, nyoe rukon, kon rukon. Berarti nyoe hana sunat tameuseulaweuet keupada al di dalam tasyahud nyang pertama. Muphom that kan? Muphom that kan? Peue na ganggu, hana muphom. Memang lagèe hana muphom, ada orang peugah ka jeuet koh ulèe-ulèe keudéh. Tapi miseue tameuseulaweuet keu al ho idong. Tameuseulaweuet bak. Oh, nyang kadang keu idong, iduek-iduek kadang. Bak tasyahud pertama. Hai jeuet. Ha? Tapi kan bagi hana sunat lah nyang pertama. Nyang kedua, teuma meunyoe bagi geutanyoe nyoe nyang ikut imum, geutanyoe ka lheueh. Imum golom. Imum golom, nyan lanjut laju. Bebe tem. Karena disunatkan berbimbang. Sunatkan berbimbang bak nyoe. Ha? Mam ya sidroe tu hana disunatkan. Cuma watèe hana sunatkan, watèe ka ikheun, takheun kiban tu kan. Bisa saja untuk makruh. Bahkan kadang-kadang cit kon makruh inan. Na alasan na. Takheun doa biji ureueng. Pakon teuma alasan jih, meunyoe bak tasyahud nyang pertama hana geusunatkan untuk seulaweuet keupada sahabat. Li binaihi ala takhfif. Karena binanya tasyahud nyang pertama ala takhfif, di ateueh peuringan, peue peurintah. Nyoe karena kan tasyahud nyang pertama, jih nyoe termasuk rukon nyang paneuk, jih hanjeuet treb tasyahud nyang pertama nyan. Oh, tanyong gob, pakon teuma dalam tasyahud nyang pertama hana geusunatkan meuseulaweuet di ateueh al? Jawaban jih, karena tasyahud nyang pertama geubina di ateueh takhfif, makna takhfif geupeuringan, peuringan, geupeuringan, geupeuèt. Bèk treb that duek tasyahud nyang pertama. Muphom kan? Nyan alasan nyang pertama. Kemudian, wa li anna fiha, lom geupeuduek lam saboh teuk. Ha, dan karena bahwa sungguh pada seulaweuet di ateueh al dalam tasyahud nyang pertama, ha, naqlun ruknun qauliyin ala qaulin. Itu ka tapinah saboh rukon nyang qauli alal qaulain, berdasarkan di ateueh saboh kaul. Berarti na peundapat apabila tacok lé geutanyoe, ha, meuseulaweuet di ateueh al, tamè keudéh bak tasyahud nyang pertama, berarti nyoe ka tapinah saboh rukon qauli. Watèe ka tapinah saboh rukon qauli, wa huwa mubtilun alal qaulain. Dianya tapinah rukon qauli, nyoe jeuet keu bateue berdasarkan di ateueh saboh kaul. Na peundapat meunan. Ha, na peundapat. Muphom kan? Wa ukhtira muqabiluhu, dan diikhtiarkan akan muqabilnya, dan diikhtiarkan akan muqabilnya asah, ha? Li sihhati ahadisi fihi, karena sahih segala hadis-hadis fihi padanya muqabil asah. Penjelasan jih lam geupeugah, annaha tusannul awal. Ha? Jadi meunyoe bak muqabil asah, berarti sunat muqabil asah. Kon asah, muqabil asah. Ha, arti meunyoe bak muqabil asah, wa ukhtira, diikhtiarkan akan muqabilnya asah, li sihhatil, karena na sahih hadis-hadis fihi padanya. Sehingga jeuet keu huköm di sinan, dalam tujuan tusannu awal. Disunatkan akannya meuseulaweuet di ateueh al fil awwali, pada tasyahud yang pertama. Nyan laén. Ha? Nah. Nyang beutôi Teungku tasyahud pertama sampai pane baca tasyahud Teungku? Seulaweuet Nabi sagai. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nyan ét sagai. Nyang sunat ét nan. Ét nan. Nyan berarti nyang sunat bak tasyahud nyang pertama, di saat taduek tasyahud nyang kedua enteuk, nyoe wajéb. Peue makna wajéb? Berarti jeuet keu rukun. Muphom kan? Wa sunna akmaluha fi tasyahudi, dan disunatkan akan peusempurnanya, dan disunatkan akan peusempurnanya seulaweuet. Bak toh teuma sunat peusempurna tasyahud, seulaweuet fi tasyahudil akhir, pada tasyahud nyang akhé. Sunat peusempurna. Bék takheun ubé jeuet mantong, bék takheun ubé memadai mantong, bék. Ha? Ha, bék tameugreh-greh that tanyoe. Bék tameugreh-greh that. Ha. Nah, kriet bak tameuseudeukah, kriet lom bak su, kriet lom. Geucok su-su mandum, peugah haba ha-ha meunan mantong. Ha? Wa huwa, dan bermula dianya seakmal-akmal seulaweuet dalam tasyahud. Ya, nyoe seakmal-akmal jih. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Nyan kan? Nyoe kon karab lagèe geutanyoe meurunoe. Gohlom habéh nyoe. Berarti watèe tameurunoe geupeubuet bak lhèe ba jameun kiban. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya, na kheun sayyidina. Ha? Maka jih bunoe tapeugah nyoe kon dalam artian hana kheun sayyidina. Preh lé dang troh bak kheun sayyidina. Ha? Ha. Preh lé bak troh kheun sayyidina. Peue jeuet Nabi Ibrahim lé? Peue jeuet Nabi Ibrahim? Oh, dah kata peue jeuet. Na di dalam. Na di dalam tu. Kiban na? Ai, Ustaz. Mungkin hana. Nanti buka ham selalu ada di Nabi Adam tu. Oh. Ha? Wa ala ali Adam. Ha? Ha, mana kau? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Adam. Gaham nam dah. Ha? Pun ceh ala Sayyidina Ibrahim. Deka wa ala Sayyidina Musa. Wa ala Sayyidina Isa. Kan jeuet cit? Bang keu nyan boleh tabeuet. Ha? Keumeung keu rawai peue? Nyang keu meunan jih beuet beuna teumanyong-teumanyong, beuna pakon-pakon. Ha, meunyoe kon na pakon-pakon, eungkong-eungkong wajéb keu teungku. Ha? Ha, meunyoe kon na pakri-pakri, keubri-keubri leubeh jeuet keu abu tu. Nyoe keu bak na pakon, pakri meunoe, pakon lagèe nyoe, pakri meudeh. Ha? Nyang keunan memang ulèe tu. Ya, apa? Adak meukeuna pakon-pakon, Wah kan? Eungkong-eungkong jeuet keu teungku. Ngeri eungkong kan? Nyang tajak Seulawah kan? Nyang tajak Seulawah kan? Meunyoe inoe tajak Seulawah, ureueng cit ka geumeujasa. Keubeutulan pih ka meunan raseuki bu lam Seulawah nyan. Ibarat di jih cit le muka pisang nyan. Mulai tamong bengkolan barang di jih nyan sampai troh keudeh bak aki Seulawah keudeh nyan. Nyang jalan tamong keudeh u Laweueng, bak meuneh jalan pisang nyang muka mandum. Pisang mandum. Ha, pisang. Sehingga kan ureueng-ureueng nyang dari Langsa, nyang jak dari Peureulak, ha? Nyang jak dari Panton, nyang jak dari Idi, nyang jak sinoe keudeh, nyang ka muphom-phom. Nyang hana muphom pun dah peugah. Ha? Ha, cit meusengaja. Troh keunan barang di jih geudong, geubloe pisang. Geubloe pisang saboh mu, nyan troh keudeh geutreun. Isi bu nyan pih geutak, kaya gula, kaya gula pih cit. Asai ka idong moto, ka troh, brrrr, troh idong. Keumudian ni keu? Beutôi hai kuri kihan ni jak hai maté ni. Kok peugah ni khém. Beutôi. Ha, eungkong keu na. Ha? Na eungkong lah, eungkong lah raya nyan na, engku diki eungkong raya jih. Beda ngon sibet jih eungkong iku jih paneuk. Eungkong raya. Ha? Keumudian ni keu. Icok bagi jih. Tapi keu keunan jak kuliah, hana kuliah nyan. Ibagi uleh. Ibagi. Idong sampai ngon maduman. Ibagi. Nyang eungkong nyan, eungkong-eungkong jeuet teungku nyan. Ha, meunyoe kon na pakon-pakon, eungkong-eungkong jeuet teungku. Ha? Ada meukon na bakri-bakri, kibiri-kibiri jeuet keu abu mandum. Ha, pak na pakon, pakri, ha, ina lagi ulèe-ulèe. Ha. Han patéh tanyong bak jamaah-jamaah ulèe nyang lewat, nyang lewat dari Sigli keudeh u Seulawah. Nyoe na eungkong di nan di Seulawah. Nyoe na abu nan. Jika meunan, pisang ka sigohlom troh keudeh, ka na pisang muka inan. Ha, lé ureueng pih meujasa geubloe. Jeuet keu seudeukah mak jeuet, iban jeuet. Bukan buleuen mulod jeuet. Nyoe meusti buleuen mulod nyoe. Buleuen mulod. Ha? Ha, sebab sebahagian daripada cara lé geutanyoe tapeugét acara peurayeuk uroe lahé Nabi, sebahagian daripada cara jih tabeuet Quran. Sebahagian daripada cara jih tabaca Yasin. Sebahagian daripada cara jih tasamadiah. Sebahagian cara jih lé geutanyoe tabaca seulaweuet. Sebahagian daripada cara jih geutanyoe tameukanuri, ha? Nyan meusaboh tan, hanjeuet di tanyoe. Tameuneuk kanuri, sendana, tabeuet Quran, roh pitan, takeuneuk meuseulaweuet, han tajeuet kheun malèe babah-babah teuh. Ha? Tajak aju keunan bak meuneh pageue, taleueb aju ôn keurudong sikrek, bèk takheun keunoe jak, kanuri mulod uroe nyoe. Ha, pajoh. Taniet lam até di kasat. Kanuri mulod. Troh pala. Ha? Troh pala. Malah sang-sang nyoe lakèe meu'ah cakap, oh, kan? Meunyoe inoe sang cit gèt tabi kawan nyan ngon tamé meulasa. Ha? Hanyoe kon dak peugah hana gèt. Gèt, kan? Ha, awak meunyoe mulod awak lé bui, awak lé bui. Aku hana gèt awak lé bui gèt cit. Nang ilu puntông. Luho tan, asan, beuklam meu'éh ngon peurumoh, manoe junub gohlom. Peulét ma. Pajoh mulod lom kiban. Mahom ka aku meunan-meunan, kiban beugèt man. Dekat tajak kubu. Ya. Ha? Ya, bantu dia Seulawah tapeudong moto dah keunyoe, oh, makani mulod apa? Ha, kari mulod. Cok bagi keu. Ya hana bisa ayam, ya hana bisa awak, bisa ayam geubloe. Hana muka pisang, ruti-ruti geutem bloe geubajok. Neumbuk ék pih binatang nyan. Cik nyoe binatang pih dah. Allahu Akbar. Ayo dah. Batu tu. Nyang keu nyan boleh neupeugah, peue nyang boleh neupeugah. Adak meukon pakon-pakon, nyoe eungkong-eungkong jeuet keu teungku. Ha? Nyoe le teungku-teungku hana lé pakon-pakon tu. Sehingga le hukum-hukum nyang mukhalafah ngon hukum-hukum ulama-ulama awai. Hana pakon-pakon. Kiban nyang meutuléh baca aju nyang peugah aju bak ureueng. Ha, adak muka bakri-bakri, keubri-keubri jeuet keu abu. Maka le nyoe. Nyan abu-abu hana bakri tu. Abu-abu hana bakri. Kalimat na meuho lah. Lheueh apa kheun na meuho kata, oh, boh makna kena, ka surah. Oh, Abu. Abu Kebiri. Allahu Akbar. Nyan kamoe nyan, nyan kampung nyan. Ka, nyang paléng neuk peugah, droeneuh buka. Na jawaban droe na satu inoe. Memang geuteupeue lé meusanéh, neuteupeue nyang lé droeneuh. Peugah meusanéh inoe. Pakon beumucéh di ateueh Nabi Ibrahim tadi. Ya, kon na nabi-nabi laén dum. Pakon hana ateueh Nabi Musa, pakon hana ateueh Nabi Isa, pakon hana ateueh Nabi Nuh. Karena nyan na buet beutra jameun. Ha, taeu satu pakon. Nyoe kalon nyoe lé. Jadi disunatkan akan peusempurnanya seulaweuet fi tasyahudi, dalam tasyahud ya. Kiban teuma seulaweuet nyang sempurna. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Lagèe nyoe meukeun kan? Kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ha, makna teuma? Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neumeuseulaweuet lé Droeneuh, ya Allah. Neusayangi lé Droeneuh, ya Allah, bunoe irham. Kiban bunoe di likot deh? Irham. Ha, neusayang lé Droeneuh, ya Allah. Ho teuma beuneusayang lé Droeneuh ala Muhammad, di ateueh Muhammad, di ateueh pangulèe kamoe Muhammad. Wa ala ali Muhammad, dan juga beuneusayang lé Droeneuh, ya Allah, di ateueh keuluwarga Muhammad. Nyan awak takheun seulaweuet, beuna lam até geutanyoe, beuna lam até geutanyoe. Allahumma shalli ala Muhammad. Peue lam até geutanyoe? Ya Allah, neusayang lé Droeneuh di ateueh pangulèe kamoe Muhammad. Wa ala ali Muhammad, dan juga beuneusayang lé Droeneuh, ya Allah, di ateueh keuluwarga Muhammad, di ateueh keuluwarga Muhammad. Kama shallaita ala Ibrahim, sebagaimana barang shallaita nyan nyang ka lheueh Droeneuh sayang, ya Allah. Ha? Ala Ibrahim, di ateueh Nabi Ibrahim. Wa ala ali Ibrahim, dan di atas keluarga Ibrahim. Wa barik ala Muhammad, dan neubeurkahi lé Droeneuh, ya Allah, di ateueh Muhammad. Wa ala ali Muhammad, dan juga beuneubeurkahi lé Droeneuh di ateueh keluarga Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim, sebagaimana barang nyang ka lheueh Droeneuh bri keubeurkahan di ateueh Nabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, dan di ateueh keluarga Ibrahim. Innaka Hamidum Majid. Bahwa sesungguhnya Droeneuh, innaka, bahwa sesungguh Engkau, wahai Allah, ya, Hamidun, itu yang Hamid. Hamid, maha Kasih sayang. Peue dah peugah maha Hamid, eh? Ya, terpuji. Terpuji. Peue dah peugah makna jih? Kasih sayang. Nah, Hamada terpuji, ya kan? Ya, innaka Hamidum Majid, bahwa sesungguh Droeneuh, ya Allah, itu yang maha terpuji, Majidun, lagi yang maha mulia. Yang maha mulia. Ya. Oh. Nyang keumeunang arti jih, Teungku Bireuen. Kiban kampung kan? Kampung, kampung, kampung kan? Wassalamu taqaddumu fit tasyahudi, falaisa huna ifradu salati anhu. Wassalamu, wassalamu. Peue teuma wassalamu, ya? Wassalamu taqaddumu fit tasyahudi. Dan bermula sejahtera itu yang ka terdahului. Pat teuma terdahului fit tasyahudi, dalam tasyahud. Tahu tasyahud? Assalamu alaina. Assalamu alaina, ha? Wa ala ibadillahi salihin. Ya, maka falaisa huna, maka tidak adalah di sinoe itu tapeuteuraseng salah anhu daripadanya salam. Sebab meukruh huköm jih lé geutanyoe tapeuteuraseng salah dan salam. Harus mengiringi, sunat tapeungiringi. Berarti tapeuaseng, taifrad seulaweuet salah dengan salam, huköm jih meukruh. Teuma sinoe ka hana salam. Maka jih geupeugah sinoe, Nah, peue geupeugah sinoe? Wassalamu, dan bermula salam itu sudah terdahului ia salam fit tasyahudi, dalam tasyahud. Watèe ka lheueh terdahului dalam tasyahud, falaisa huna ifradus shalah. Maka tidak adalah di sini itu menarasingkan shalah anhu, daripadanya salam. Empat. Ibnu, assalamu alaina. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah. Muphom kan? Wala ba'sa bi ziyadati sayyidina qabla Muhammad. Nyan, ka meurumpok? Wala ba'sa, dan tidak mengapa, meunyoe bahasa Arab. Wala ba'sa bi ziyadati sayyidina qabla Muhammad. Meunyoe bahasa geutanyoe, wala ba'sa nyan tidak apa-apa. Hana jeuet keu masalah. Hana jeuet keu peue-peue, hai Teungku hai, geupeugah. Ha? Hana jeuet keu masalah. Bi ziyadati, deungon tapeuleubeh. Peue tapeuleubeh? Sayyidina. Pajan pat tapeuduek Sayyidina? Qabla Muhammad, sebelum Muhammad. Maka jih watèe geutanyoe meurunoe jameun bak Teungku Aleh Ba, geupeurunoe lagèe meunan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Na jeuet keu masalah? Ék jeuet keu bateue seumayang tapeuleubeh Sayyidina nyan? Han jeuet. Bal hiya aula, lagèe geupeugah, kama taqaddam. Bahkan tapeuleubeh dianya Sayyidina itu terlebih aula. Itu terlebih aula, leubeh gèt. Ya, bah. Pulai online lah, pulai online. Bèk berabuk. Moh kan? Kiban? Bacut gurèe, salawat dalam salat bagus pakai Sayyidina atau enggak pakai Sayyidina? Dan Teungku Amar Rasyid. Bagus pakai Sayyidina. Oh. Bal hiya aula. Ha, bahkan kita pakai lafai Sayyidina itu terlebih bagus, terlebih aula, terlebih mantap. Ha, lebih jon. Lebih jon, Allah. Lebih saus. Ya, lebih jon, lebih gèt. Lebih nungging. Allah. Lebih nungging. Terus. Macam kenal. Ya. Sikit dia jemaah. Nyan, aci neukalon di dalam bak qauluhu wa huwa Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Keempat. Neubileueng dari sinan, sa, dua, lhèe, peuet. Baréh keupeuet uyueb dari nyang takheun tanyoe nyan. Bak kheun, innama khussa Ibrahim bidzikri. Nampat. Bèk that. Nyoe donya karab tugoe mo. Meulungkop donya, aduh, bah na empat nyoe tanyoe. Hana nampak dah? Oh, Maliki ya. Innama. Bèk mata, mata teuka. Beda aku. Ya, dua lhèe peuet bang. Wa innama. Gampang ureueng. Bak teungoh-teungoh neu, bak teungoh-teungoh neu, bak teungoh-teungoh neu. Watèe teungoh bacut. Kau nan, kau belah nan, droeneuh teungoh, teungoh. Papah teungoh. Eh, keudeh, keudeh, keudeh. Oh, u dalam, u dalam, u dalam. Nitong peuet baréh. U dalam, u dalam, u dalam. Teungoh. Ya. Baréh dari ateueh. Bak sallallahu alaihi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Qauluhu wa huwa Allahumma shalli ala Muhammad. Di dalam. Innama khassa. Ha. Keempat. Wa innama khussa Ibrahimu bizikri li'anna rahmata wal barakah lam yajtami'a fil Qur'an lin nabi ghairihi. Ha, tanya gob tengok. Pakon teuma Teungku di saat geutanyoe tameuseulaweuet, watèe takheun wa ala, kama shallaita ala Ibrahim, beumucéh Ibrahim. Pakon hana Adam-Adam? Karena Adam nyan nèk geutanyoe. Nabi nyang phon geupeugöt. Pakon hana nyan mantong? Ha? Ya, ataupun pakon kheun di ateueh Nabi Isa mantong. Ha, pakon kheun di ateueh Nabi Musa mantong. Ha? Ha, ci kalon, peue jawaban jih. Ha, jamaah-jamaah nyoe neudeungoe beugöt nyoe, ha? Jawaban dia. Ha, kadang treuk ma aneuk miet geutanyoe pi kadang pi hai rumpok ikot sibuk ikan. Ha, di tanyoe na taikot, malah dah muhim dua tu. Nyoe malam nyoe na him dua. Pakon dalam seumayang, tanyong droeneuh. Ha? Ha, pakon dalam seumayang, beumeucéh wa ala Ibrahim, sari, tanyong meuseulaweuet. Pakon han di ateueh-ateueh Adam mantong. Tanyong. Pakon han di ateueh Nuh mantong. Ha, ci tanyong keu. Ayub. Nyang meunyoe jeuet ka beureh, payah tamah jajan teungoh keu jih. Ya, meunyoe hana jeuet ka keuh, ka payah tapeubuet jih lé. Ka nyoe awai carông jih ngon tanyoe ka keuh, subhanallah ju. Bèk tapeubuet mantong salah lé. Ya, awai jeuet jih ngon tanyoe ka keuh. Ha. Kampung kan? Wa innama, hanya saja, watèe geuseubut innama nyoe khusus, takhsis huköm jih. Dikhususkan akan Ibrahim deungon geuseubut pakon. Nyang peurtama, li'anna rahmata wal barakah lam yajtami'a fil Qur'an lin nabi ghairihi. Karena bahwa sungguh rahmat wa barakata, dan barakah, lam yajtami'a, hana meusapat lah keduanya rahmat dan berkah, ya, fil Qur'ani, dalam Al-Qur'an, li nabi ghairihi, bagi nabi seulaénnya Nabi Ibrahim. Meunoe kiban takheun tadi meunoe. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Dek kama barakta ala Sayyidina Ibrahim. Ibrahim. Ha? Berarti nyang na meusapat rahmat, ha? Nyang na meusapat rahmat dan barakah di dalam Al-Qur'an cuma hanya li nabi, bagi Nabi Ibrahim. Termasuk nang kekasih droe kah? Nabi Ibrahim. Ha. Dalam Quran, kekasih droe. Kekasih Allah. Bung kan? Hana meusapat rahmat dan barakah bagi nabi seulaénnya Ibrahim. Nyang na berarti bagi soe? Bagi Nabi Ibrahim. Karena nyan keuh, ya, nyang geukhususkan menyebut wa barik ala Sayyidina Ibrahim. Ha? Karena barakah, rahmat dan barakah nyang na meuseubut dalam Al-Qur'an, nyang meusapat keduanya cuma hanya bagi Nabiullah Ibrahim. Muphom, eh? Kamoe jawaban jih. Nan teuk na cit jawaban-jawaban nyang laén. Ha, karena syariat-syariat geutanyoe le ataupun banyak daripada bahagian-bahagian daripada syariat Nabiullah Ibrahim. Ha? Bèk salah cit tu. Ha. Ngai leh. Berarti nyoe nyang ka meunumpok, nyan lé beukade deungon gob. Peue jeuet geuseubut Nabi Ibrahim inan, li'anna rahmat wal barakah, kadang geuba sungguh rahmat dan beureukat nyang na neuseubut dalam Al-Qur'an cit keupada Nabi Ibrahim. Maka deungon seubab nyan keuh dikhususkan menyebut Ibrahim di dalam seulaweuet, dalam sembahyang geutanyoe. Keudali nyan hana geuba sinoe. Keudali masalah tamah Saidina, ha, meunan? Nah. Leubeh aula. Nyan berarti di ujong nyoe na buet masalah nyan. Di ujong kitab Kifayatul Awam. Bèk gata peusaiduna akan lôn. Ha, dan lôn hana jeuet kubangga pih di saat gata tapeusaidina lôn. Jadi, payah tapeutanggong. La tusaiduni. Bèk gata peusaidina akan lôn. Wala fakhra li. Dan lôn han jeuet keu bangga di saat gata Saidina lôn. Inilah merupakan salah satu hadis yang dinyatakan sebagai larangan untuk mengucapkan Saidina di belakang Muhammad. Padahai payah tapeutanggong. Kiban tapeutanggong? Ha? Bék tapeu-Saidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Saidina Muhammad, jeuet keu nafi Saidina nabi-nabi laén. Muphom? Muphom? Ya. Tapeu-Saidina Rasulullah tok-tok lé geutanyoe sidroe. Sehingga rasul-rasul nyang laén hana Saidina. Wa ala ali Saidina Ibrahim. Hana lé Saidina Ibrahim. Cuma hanya bak Saidina Muhammad sagai. Nyan meunan nyang han jeuet. Amma ada Saidina kepada Nabi Muhammad, ada Saidina kepada Nabi Ibrahim, ada Saidina Musa, ada Saidina Isa. Saidina Husain. Ha, peue meulaleh? Saidina Hasan. Hasan ke Nabi. Ha kan? Ha, jaringan kawa barakallah gurée, hana paih lôn simak. Ha, jeuet watée ka paih kan simak laén. Kamoe pendengar budiman nyoe Teungku hai. Ya beutôi, si Budiman Syah. Budiman Syah. Kan? Mau kan? Nyan kheun. Nabi geupeugah, "La tusaiduni, tapi wala fakhrali." Kheun lé Nabi, ya. Jangan gata peusaiduna akan lôn. Faham kan? Dan lôn han jeuet keu bangga di saat gata ka takheun Saidina kepada lôn. Pak Camat, nak ikut rau Pak Camat, Pak. Bak toh, han jeuet takheun Saidina. Ha? Di saat geutanyoe tapeusaiduna Rasulullah, di saat geutanyoe tapeusaiduna Nabi Muhammad, hana lé Saidina nabi-nabi nyang laén. Amma lé tapeusaiduna Rasulullah dan tapeusaiduna hana tapeunafi cit Saidina nabi-nabi laén, silakan. Wala fakhrali, han jeuet keu bangga keu lôn. Ha? Maka wajar that lé geutanyoe tapeumulia geuhnyan, ha? Deungon sabab na geuhnyan na bumoe, na neumpeue-neumpeue, laén batat, laén batée, ha? Na ama-ama geutanyoe na, yah-yah geutanyoe na inan. Meunyoe kon kareuna aneuk nyan, sapeue tan? Ha? Meunyoe kareuna Rasulullah nyang teumpat jeuet makhluk-makhluk nyang laén daripada nur geuhnyan hana jeuet takheun, keu soe jeuet takheun? Keu soe jeuet takheun? Ha. Lagi payah pakai minyak Abu Salamah. Nyan, keunan. Muphom kan? Pak Camat tu dah ipak tu. Anak lima dah ipak tu. Sebenarnya kau Nabi. Nyan pat ka baleh kan, pat na peureulèe hana pat neng lé, ka beutôi. Ka nyoe meunan lé teulapi, dan na lagèe laén, nah. Dan troh, troh, dan troh ileumèe laén. Bak le-le teurai ileumèe troh dum. Bak-bak duek ka geurutang geurutum am um ka itamong ileumèe lam punyueng. Ha, kamu nggok ulèe singoh kali deuh huköm. Oh, meunoe, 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 meunoe. Modern pat kitab, hana modern kitab, modern teuleung tu. Allahu Akbar. Lagi buku tadi Abu Bakar, lé Nabi Muhammad juga. Modern teuleung langsung ileumèe tu. Naudzubillah min dzalik. Dah tiga keuji ubat klom ngon. Leubut meureuneng gitu. Katam tu cuma ileumèe. Dah, nyan kamoe kan? Berarti, wala ba'sa bi ziyadati Sayyidina qabla Muhammad. Hana jeuet keu masalah. Bahkan geupeugah lé Teungku Syarah dalam, hiya aula, tatamah Sayyidina leubeh aula. Leubeh aula, leubeh mantap. Oh. Leubeh jon keu awaknyan, ha? Leubeh jon. Leubeh jon. Tidak mana peugah masalah nyan, hadis nyan. Lam jih, lam tauhid na. La tusayyiduni wala fakhrali. Bèk gata beusaidina akan lôn, dan di saat ka gata beusaidina, lôn hana jeuet keu saboh keubanggaan. Nyan payah tapeutanggong. Ho tapeutanggong, nyang jeuet keu nafi saidina nabi-nabi laén. Ha, meunan. Payah taleueng peue hanjeuet nyoe. Wa sunna fi tasyahudi akhir doa. Dan disunatkan dalam tasyahud nyang akhé akan meudoa. Nyoe sunat lom, oh, sunat lom, sunat lom. Ha? Ha, sunat meudoa. Peugah hanjeuet meudoa lé awak nyoe. Hai teupeue jih, ad-du'au silahul mukmin. Ha? Ha, silah. Nyan doa nyan adalah senjata, silah, peudeueng. Pedang bagi orang-orang yang beriman. Kah jeuet meudoa. Macam tu teubiet. Hah? Jeuet meudoa keuh. Meumayat nyang baca malam baroe sideh, kiban kheun lé mayat nyan. Na goe watèe geupeuduek bak binéh lieng. Ha, keu meunan? Hai aneuk meutuwah. Ka nyang geupeugah lagèe nyan. Ya, nyoe ka lôn tinggai akan gata-gata nyoe beuh, aneuk. Ya, tapi bèk gata tinggai akan lôn. Ya. Lôn ka lôn tinggai gata, hai aneuk meutuwah. Keu meunan? Ya, tapi gata, hai aneuk meutuwah, bèk sagai-sagai tuwoe teuh keu, bèk sagai-sagai tuwoe teuh keu lôn. Bèk sagai-sagai gata, hai aneuk, tameudoa keupada lôn. Ha, bèk sagai-sagai tuwoe gata, hai aneuk, tapeubuet keubaikan bagi lôn. Keu meunan kheun? Kareuna bahwa sunggoh lôn ka lôn peurunoe keu gata, hai aneuk, beurupa Al-Qur'an. Meunan tapeurunoe, meunan peue takheun? Hom. Hah? Ha, geusambong lom deungon teuk. Kareuna hai aneuk meutuwah, ka lheueh lôn peurunoe gata Al-Qur'an dan ka lheueh lôn peurunoe gata adab seumasa udeb lôn awai. Bèk tuwoe-tuwoe hai aneuk tameudoa keupada nyan ikheun lé si mayet di saat mayet ka tapeuduek bak binéh kubu. Di saat mayet nyan ka teuculok lé lam lieng liak, ikheun lam lieng, ikheun. Hai aneuk meutuwah, barokon lôn peusapat seb that jai harta. Uroe nyoe ka lôn tinggai harta nyan keupada gata banmandum. Gata nyoe bèk ipeulalo lé donya beuh. Ha? Harta nyan ka lôn keubah keupada gata, hai aneuk beuh. Ya. Bèk sagai-sagai gata tapeurgunakan harta nyan bak teumpat nyang hana gèt. Tameuseudeukah ngon harta nyan keupada lôn. Nyan keuh lé mayet. Ha. Ya, Teungku, Nabi Muhammad cit ka seujahteura, tapi pakon tanyoe harôh tameudoa lom keu gobnyan seujahteura? Ka lheueh ka bunoe. Seujahteura keudroe teuh. Ha, ka lheueh ka bunoe. Kon keu gobnyan, nyan keu tanyoe. Li'annahu yatawassalu bihi ila rabbihi. Ha, berarti kon keu gobnyan, keu tanyoe. Karena bahwa sesungguhnya taucapkan seujahteura lé geutanyoe keupada Rasulullah, nyoe sebagai tatawasul geutanyoe. Ha, supaya sampai bihi dengannya, ha, ila rabbihi kepada Po-nya. Bak toh sampai fi naili matlubihi, pada mencapai tuntutan geutanyoe. Nyak bagah troh tuntutan droe teuh. Kon keu gobnyan, keu droe teuh. Ya, teuma teupeujit taucapkan lewat nama gobnyan untuk tatawasul. Lagèe tapeugah barokon. Nyan kan, nyan Teungku Dewi, droeneuh pura-pura kan wakil, nyan kan, wakil Bapak Gubernur. Ha? Wakil Bapak Gubernur. Ha. Ilôn sinoe bèk nyang ka Bapak Gubernur kan? Ha, meuadoe Bapak Gubernur hana turi. Bèk nyang ka adoe Bapak Gubernur, mu-gubernur hana turi. Ha, sementara ilôn uroe nyoe peureulèe ngon gobnyan, nyang toe ngon gobnyan, nyang keu droeneuh. Jadi ilôn otomatis, 'oh watèe ku meurumpok gobnyan, payah kupeugah nan droeneuh. Ha? Ha, nyoe lôn cit adoe Dewi. Wakil droeneuh Pak Gubernur. Oh. Geutanyoe ka meuteuk payeuk meugeuduri tan. Jadi, 'oh watèe ka lôn peugah nan droeneuh hai Teungku Dewi. Ha, berarti di saat kupeugah hajat lôn keunan bak Pak Gubernur, nyan ka bagah geupeusampoe hajat nyan. Meunyo dikeudi han geupeusampoe treuk, malèe droeneuh hai Teungku Dewi, kareuna lôn kupeugah lôn aneuk keumuen droeneuh. Kupeugah lôn adoe droeneuh, kupeugah lagèe nyan. Ha? Ya, jadi meunyo dikeudi lôn kumè nan droeneuh saat kumeurumpok Bapak Gubernur, Pak Gubernur kan neubi becak saboh nyoe ki keubatah. Teuma soe kah nyoe? Nyoe lôn kon aneuk keumuen wakil droeneuh, aneuk keumuen wakil droeneuh. Ya, Ibu Dewi meusti kupeugah. Ha? Kon geubi kareuna lôn nyan, geubi kareuna droeneuh watèe meurumpok muka droeneuh, aneuk doh tajok nyan. Muka droeneuh. Ék trok até droeneuh Bapak Gubernur. Cara kèe aneuk keumuen kèe, adoe kèe jak, lakèe becak saboh, nyang hana jok. Ha? Nyan kon geujok kareuna lôn, kon kareuna geuduri lôn, kareuna geuduri droeneuh. Meunan cit geutanyoe nyoe hana mampu meucab nyoe, manusia hana mampu meucab nyoe. Ha? Bèk nyang ka ibadah nyang leubeh, meuukuran paih-paih raya mantong kadang muroh tan. Sementara hajat-hajat tanyoe deungon Allah sép that jai. Raya, raya bayang. Ha? Kiban cara hajat nyan beutroh tanyoe? Meulah nama Rasulullah. Meulah nama Rasulullah. Sebagai kekasih gobnyan, sebagai kecintaan gobnyan. Ha? Ya, meulakée bak Allah, tatawasul geutanyoe lewat nama Rasulullah. Ah, watée han geubi jih kasih geuh. Ah, geutanyoe hana peue meucab pih watée meujawi watée uroe. Lampu teupeu peunoh tanyan duman. Nyang meunan? Mata ho taba tadu. Ah. Man meunyoe nyoe meunan, man meunyoe kon meunan cit suet ata laén keunoe. Dan surah, oh, kon meunan nungku na laén lom nyi, ci mé keunoe. Ah. Hai, nyang na ileumé lôn ék na sagai, ka? Otoh lé jamaah, jamaah nyoe kadang na ileumé tu ya teuh-teuh nyan lom. Oh, ka meunan nungku nyan tajameun dalam peugah nyan, bibi ata jinoe keunoe. Nyoe ya ata jinoe, nyoe ya ata jinoe. Ha. Nyan. Gurée, kiban huköm salat meunyoe hana muphom arti nyang takheun? Sah, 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 sah. Ha? Arti nyang takheun lé geutanyoe kan hana teupeue arti, tapi kalimat makhrajal huruf, paneuk panyang jih, roh, sah seumayang, sah, sah. Cuman untuk terlebih afdal seumayang geutanyoe, ha? Nyan terdekat lom geutanyoe kepada khusyuk, ha, nyan payah tateupeue arti. Ha, meunan. Kiban lé jamaah na kopi ka? Ataupun jika muke-uke dah ulée ni kiban lé. Ya, kiban, kiban. Beres ha, oh. Meunan nyoe nyoe, oh. Di payah beuna taba ureuëng nyang meuturi. Tapeugah ju tanyoe, ilôn nyoe bapak, aneuëk keumuen waki droeneuh. Aneuëk keumuen waki droeneuh. Man, pok moto nyan aki ka capi. Meunyoe jih sipat sibok keudroe, nyoe ku jimeurumpok ngon droeneuh, ka keuh lôn peugah bak droeneuh ju. Ilôn hajat kubecak neubi saboh, ha. Kiban kujak, hana kujak lé aki lagée nyoe. Lagée nyan pinteue, oh, watée geujok, kon geujok geutanyoe, kon geujok kareuna geutanyoe. Kareuna meurumpok aduen geutanyoe eunteuk waki geuh nyan. Takot ikheun, "Ilôn bapak trok até nyoe, aneuk cara kée, adék kée jak keunoe lakée nyan saboh, ék neupeuhot su," ikheun. Kée meunan? Ha, takot ikheun lagée nyan, sehingga meugeubi teuk. Meunan cit geutanyoe deungon Rasul, geutanyoe deungon Rasulullah. Kon keu gobnyan nyang hana sép. Droe di tanyoe hana sép. Ha? Tapi tamohon permintaan geutanyoe, tatawasul lewat nama gobnyan. Oh, watée ka tamé nama gobnyan, Allah Taala meunan cit teuk. Peucinta geuh. Oh, ingat geutanyoe jak nyawa geuh mah. Sampai nyawöng geutarek, teungoh idong nyawöng geutarek ju. Ha. Thang nyoe meunan, mang kubuet hom ci. Kadang Cina lagée laén lom ci seumpom keunoe lé. Ah, Abdallah Mukhtar, ka beda. Hana li peue kan? Facebook Badi. Badi, Badi. Hana li. Ah, hana li. Hana le lé. Hana li laén, bre. Ayo, ya. Kan dalam Facebook, hana le lé hana li. Bahasa Aceh pada doh lé. Kira nyan. Tang Badi nyan. Nyan muphom kan? Maka jih tengok kan, meunyoe bak geutanyoe, man bak ureuëng nyang ka peuke droe ka hayeue keupeue lom kan? Itu peureulée tatawasul. Maka jih keunoe sunat. Nyan huköm jih tatawasul. Ha? Ya, tatawasul kan tasambung-sambung. Ha, dari Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar, Umar, Sayyidina, ha? Nyang ureuëng-ureuëng nyang ka geucinta lé Allah Taala. Arti doa geutanyoe lewat tawasul, bagah istijabah. Pakon bagah istijabah? Tameudoa lewat kekasih geuh. Kon kareuna geutanyoe, kareuna ureuëng jih. Watée han geuteurimong, kiban deh, tajok ju keudeh keu agam nyan. Ya? Ha, meunan. Ya. Abdallah Mukhtar. Bék panah ku. Neh na panah nyoe jikot leupie mantong. Nyoe panah ka lagée nyoe, api-api kucok kusumpong di bak minteh jih. Ai, na panah, ya? Na panah lah, nyoe hana, nyoe hana, na panah. Nyan panah api-api bak minteh jih kudu dia mandum. Panah, ya. Ada seberapa? Udah panah. Ya, keumeunan, eh? Muphom mah, kan muphom, kan muphom mandum. Muphom mandum. Nyang penting muphom lé. Nyoe peusan ka troh. Kan peusan ka troh, pakai karap habéh peugah. Ha? Ma meu na mudah neupasoe baju. Kan? Karap habéh peugah. Ha? Insya Allah, ha? Bab na jamaah-jamaah baroesa kan? Geupeugah, "Gurèe, meu ka habéh paket, nyan bèk neupasoe keudroe neuh. Bèk lheueh neupeuhabéh su kamoe, neupeuhabéh sen-sen lom sigoe teuk." Ha, kan neupeugah keunoe bak kamoe, kan? Ha, keu nyan kai peugah tengok, kai peugah, kai miss call, ha. Main di antara ureueng droeneuh, meunan dikeudi. Paket anda akan segera. Meunan dikeudi na nyang na mudah kan. Nah, neurom laju, neuboh laju paket jeuet, neupasoe pulsa jeuet. Oh, dikeudi hana, hana masalah cit, bèk enteuk meunoe uma kibai teungku nyan, kai ni, kai tu boh nyoe, bèk nak peurusa, bèk nak peugah masalah nyan. Ha, meunyoe ka hana, nak ié mantong. Kan? Ya, kan? Dan tapi meunan dikeudi neuboh, neuniet pahala-pahala beutôi keu ureueng syik ni kan, nah. Eh, na pahala man. Dum. Beu raya pahala. Dum. Ha? Bèk nyang ka bak ata göt, tabantu bak brôk mantong, geubi dosa beu raya. Ha? Sehingga Nabi kheun, "Man a'ana ala maksiatin walau bisyatri kalimatin kana huwa syarikullah." Sibarangkasoe mantong nyang bantu di ateueh maksiet. Bantu ateueh maksiet. Bah kheun Teungku Jamai, kheun lé Teungku Riki, neubi honda siat. Ôn jak. Wak meurumpok ata-ata Islam. Iya. Ôn jak. Ini ureueng kurang minggu ke kuat mé ciung eh tiga ni. Nai telepon. Udah pelale dia. Ha, nai telepon beuklam, ha. Na telepon beuklam lé ciung kan, di telepon, pulsa-pulsa ipasoe lom lé telepon. Ipeugah ureueng nyoe, yue mé droe, yue intat droe siat, yue tueng droe siat bak kuliah di. Payah kujak lagèe nyoe, kami bih honda siat. Ha? Nyang ka ipeugah meunan. Bum geubi lé Teungku Jamai. Ha? Nyan dumna desya nyang geurumpok lé Teungku Riki, tadum ngon Teungku Jamai. Bagi dua. Ha. Kana huwa syarikullah. Adalah dianya yang membantu itu, itu musyarikat pada dosa. Ha. Musyarikat pada dosa. Pada dosa. Ha. Bak bantu, bak bantu. Ha? Meunan cit bi HP, bi HP that, keupeue? Wak peugah haba that ngon inoe. Nyan bantu. Dumna desya ureueng peugah haba nyan, nyang keuh nyan dum desya ureueng bi nyan. Nyan dum bak brôk, ma mé bak göt. Ha. Ha? Kiban pahala ureueng nyang seumeubeuet. Meunan keuh pahala ureueng nyang bantu, ha, nyang bantu ureueng laén beujeuet keu beuet. Ha? Ha, cara beujeuet beuet, pasoe paket. Cara beujeuet beuet, pasoe pulsa. Peugöt balè. Sebab inoe ka model-model media tu. Cara beujeuet beuet, peugöt balè. Cara beujeuet beuet, peugöt dayah. Nyan sama pahala geutanyoe nyang bantu dengan ureueng nyang seumeubeuet. Seumeubeuet. Nya, peue pertanyaan man? Daerah pat kajian nyoe gurèe lôn nyoe di Blanjrun nyoe di dayah Abu Salamah, ha? Kecamatan Tanah Luas, inan. Aceh Utara. Na pertanyaan bacut Teungku, niet qadha solat pakiban lôn hana muphom. Ha, lagèe biasa. Shalli fardhat dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati. Ha? Ha, qadaan lillahi ta'ala. Arba'a raka'atin qadaan lillahi ta'ala. Lam até teuh, saja lôn seumayang luhô jih, ha? Peuet rakaat menghadap kiblat, lôn qadha. Ha? Karena Allah Ta'ala. Lôn seumayang luhô peuet rakaat, qadha karena Allah. Qadha karena Allah Ta'ala. Nyan neubloe yue saboh. Alah, peurukunan, peurukunan. Ha? Nyan, peurukunan. Tuntunan salat lengkap. Tuntunan salat lengkap mi inoe. Mi awai kheun peurukunan. Ha? Ha, nyan neubloe saboh inan. Nyang tunai na inan, nyang qadha na inan, tahajud na inan, duha na inan, ha? Nyan beuna saboh han, pasal lam beb jak-jak. Nyang kamoe han. Nyang keu meunan. Soe-soe nyang na keumudahan. Ha, ma meunyoe dikeudi hana keumudahan. Ha, bèk na peusibok droeneuh. Ha? Dan kepada jamaah-jamaah nyang sering that neuboh, bèk neuboh droeneuh, bah geuboh lé ureueng nyoe nyang kira-kira gohlom. Ha? Ha. Nyang na pahala sigoe sapo. Nyang tamong syeuruga ramé-ramé tu nah. Nyang kamoe lé, na kamoe ka? Ka. Bacut hieng deuk lé. Wa sunna fi tasyahudi akhir. Ya, dan disunatkan dalam tasyahud yang akhir, akan peue teuma disunatkan ad-du'au, akan baca doa. Pajan masa teuma tabaca doa, ba'da ma dzukir, sesudah barang yang ka disebutkan akannya barang, kullahu, tiap-tiapnya barang. Mandum. Innaka Hamidum Majid. Ha, habéh nyan, berarti sunat lé geutanyoe tabaca doa-doa nyang laén lom. Teuma peue doa nyang tabaca di sinan, ka nyo? Amma tasyahudul awalu, fayukrahu fi du'au. Teuma adapun bermula tasyahud yang pertama, maka dimakruhkan dalamnya tasyahud yang pertama akan tameudoa. Ha? Lheueh Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad untuk, ha? Tabaca doa, hukum jih makruh. Nyan lam tasyahud yang pertama. Pakon makruh? Li binaihi ala takhfif. Karena binanya tasyahud yang pertama ala takhfifi, di ateueh geupeuringan. Illa, kecuali, baru jeuet tabaca doa lé geutanyoe dalam tasyahud yang pertama, hana makruh lé, in faragha qabla imamihi. Jika ka selesai ianya si musalli, ianya si makmum, qabla imamihi, sebelum imamnya si makmum, fayad'u hinaidzin, maka dibaca doa ia hinaidzin pada ketika itu. Surah geutanyoe taikot imum. Surah geutanyoe taikot imum. Pada tasyahud nyang pertama Teungku Riki, bèk tahe. Bèk tahe. Keupeue kita gob, kita droe beuraya keu nan. Ha, bèk tahe, mata beulagèe mata kleueng macam tajam mata nan. Ya, kan? Ya, ulèe pikiran bui buta-buta ulèe nan. Ya, hana sép surah luwa, eu surah dalam nan. Buta-buta ulèe. Bèk laén, hana jeuet keureuja nyan. Nyang jeuet keu abu keu abu laén tu. Ha? Ha, jeuet keu walét keu, jeuet keu walét laén. Oh, ya, walét laén lah. Ha, ni hana jeuet, hana jeuet keureuja nyan. Ha, ulèe buta-buta ulèe, ulèe beupikiran, pikiran, ha. Nyang bukan beujalan, beujalan. Nah, mata beulagèe mata kleueng, beusesoe bacut mata kleueng. Mata kleueng droeneuh kiban. Ha. Ha? Di kilo ipo di ateueh di eumpeuen di yuk tanoh di. Ha, dai rumpok cok lam tiga teuk tu. Mata kleueng. Bèk tapeukleueng mata bak keu bak beuet, nyang ka jeuet keu buet. Kan? Berarti phom-phom jih, meunyoe bak tasyahud nyang pertama, meunyoe bak tasyahud nyang pertama, mukruh hukum jih tabaca doa. Keucuali barô hana mukruh lé, geutanyoe jeuet keu makmum dan geutanyoe na teungku imum. Geutanyoe ka lheueh, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Ka hana sunat lé kheun wa ala ali. Teungku imum gohlom lheueh, gohlom geubeudôh. Nyan bagi geutanyoe, berarti jeuet tabaca doa. Muphom, muphom, kiban jamaah, muphom. Nyan, nomor toh takirém Teungku. Nomor nyoe nikirém. Nomor kosong, alah. 0853 6116 2400, 0853 6116 2400. Banyak ieu nah, na ieu nomor ureueng gurèe. Hana deuh nomor, meunyo geu-eu sideh bak jih, deuh baru na. Geucek, ya? Hai gurèe. Geupeugah lam sujud kong gét si doa, tapi lam kitab hana meurupa lom. Hana buah gurèe. Ka lheueh baru hana? Hana, dah ngabut-ngabut hana peugah. Ya, rukun pendek. Keu hana teu'oh jih. Keu ih, dia dah buet nyang na-na lé nah. Pasti hana. Ai biangka gohlom. Bukan lam sujud istajabah doa, lam sujud. Kau buah ureueng kai rot banda cai. Ah, bak TV. Bak TV. Bak TV. Ustaz Somad. Na baca-baca buku di lam. Ustaz Somad ada bukan? Nah, nah. Istajabah doa. Nah. Sujud, di saat sujud sembahyang. Teungoh azan. Rhot ie ujeuen. Nyan, saat-saat Gurèe seumayang ngon tuboh, ngon jasad. Kok ka nyoe. Abdalal, kiban? Abdalal Mukhtar. Gurèe, seumbahyang ngon tuboh peue ngon jasad? Nyan, lôn berarti meunyoe tanyong meunan nyoe payah neujeulaih toh tuboh toh jasad lé bak lôn. Tuboh jasad sama. Jasad tuboh. Kan keu kadang meunoe keu bak muphom kadang. Nyan kadang tuboh keu bak muphom keu nyan. Jasad keu bak muphom. Maka jih, neubi peunjelasan ilèe keu lôn, hai Teungku, nyang kheun tuboh meunoe, meunoe, meunoe. Nyang kheun jasad meunoe, meunoe, meunoe. Enteuk maka jih baru jeuet tajaweueb. Tuboh jasad sama. Sebab meunyoe jasadun bahasa Arab, tuboh bahasa Aceh. Jasadun, jasad. Ada bahasa Indonesia jasad tuboh juga. Hah? Bahasa Arab jasadun. Hah? Tuboh bahasa Aceh. Maka tapreh neubi, lôn preh penjelasan lé Teungku Abdalal Mukhtar bak droeneuh, kiban muphom tuboh bak droeneuh dan kiban muphom jasad. Enteuk baru tapeugah, berarti peue ngon jasad, peue ngon tuboh. Ka, ka, nyang muphom dah tanyoe, muphom dah tanyoe. Muphom kan? Muphom kan? Berarti meunyoe bak tasyahud nyang peurtama hana sunat lé geutanyoe tabaca doa. Baru sunat tabaca doa bak tasyahud nyang keudua, nyan apabila lé geutanyoe jeuet keu makmum, seumeuntara imum geutanyoe gohlom seuleusoe. Wa ma'suruhu afdalun wa akiduhu ma aujabahu ba'dul ulama. Dan bermula ma'suruhu, dan bermula maksur-maksurnya doa, afdalun, itu terlebih afdal. Artinya, ma'suruhu afdalun, mangkul daripada Nabi, afdalun min ghairihi. Doa-doa nyang na geubaca lé Nabi, ha, di dalam tasyahud nyang akhé, nyoe terlebih afdal tabaca doa nyan ketimbang doa-doa nyang hana geubaca lé Nabi. Maka jih, wa ma'suruhu afdalun. Peue makna ma'sur? Doa-doa nyang geubaca lé Nabi, ha, nyoe leubeh mantap, leubeh gét, leubeh sempurna tabaca di dalam tasyahud nyang akhé ketimbang dengan doa-doa nyang hana ma'sur pada Nabi. Muphom, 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 muphom. Wa ma'suruhu, dan bermula maksur-maksurnya doa, itu terlebih afdal. Ya. Muphom, ha? Makna maksur adalah doa-doa yang warid, yang mangkul, yang dinakalkan daripada Nabi. Wa akiduhu, dan bermula akiduhu ma aujabahul ba'dul ulama. Dan bermula sekuat-kuatnya doa yang maksur, itu barang yang ka neupeuwajéb akannya barang oleh ba'd ulama. Wa akiduhu, dan bermula sekuat-kuatnya doa yang ka maksur, ya, itu na barang, itu na doa yang ka neupeuwajéb akannya doa oleh ba'd ulama. Toh teuma doa nyang ka neupeuwajéb lé seubahagian ulama nyang wajéb tabaca, nyoe kon mandum. Seubahagi. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wa mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Nyoe doa maksur nyoe. Doa nyang pernah neubaca lé Rasul. Peue makna doa maksur? Adalah doa-doa nyang neubaca lé Rasulullah. Nyan. Peue teuma arti jih? Nyan kan jeuet mandum kan? Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wa mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Dajjal. Peue arti, gurèe ki kalian peue arti nyan? Nah, apa kaji dah nah? Fitnah Dajjal. Ka? Apa tadi? Allahumma, ya Allah, ya Tuhan lôn. Ya, Allahumma, ya Allah, ya Tuhan lôn, tapeugah. Allahumma inni a'udzubika. Bahwa sungguh bit-bit lôn. Inni nyan. Bahwa sungguh bit-bit, kan pura-pura ya Allah nyoe. Inni, bahwa sungguh bit-bit lôn. A'udzubika, ulôn meulindong, ya Allah, bika, deungon Droeneuh. Pane teuma tameulindong? Min adzabil qabri, daripada azeueb-azeueb kubu. Hah? Nah. Min adzabil qabri, daripada azeueb, tameulindong geutanyoe, beuneupujoh geutanyoe daripada azeueb kubu. Wa min adzabin nar, dan juga, ya Allah, ya Tuhanku, lôn meulindong bak Droeneuh daripada azeueb neraka. Daripada azeueb neraka. Hai radeun nyoe Teungku. Nyan meumeuek rukok mantong rhot. Keunong bak jaroe teuh bak kulét biôk. Wah, hai radeun lé. Tengok ka bucong ini. Nyan meuek rukok. Meuek rukok. Pulom keudeh lam apui hu keudeh. Nyang jeuet keudeungoe, tanyoe jeuet keudeungoe. Kekuatan apui itu dia. Bèk teubayang na teungoe laén inan. Nyang jeuet keudeungoe, tanyoe jeuet keudeungoe inan. Jadi buat po lat-lat jeuet keudeungoe apui neraka. Ha. Po lat-lat. Po lat-lat. Makanya ni dah dengar. Po lat-lat, Bang. Wa min fitnatil mahya. Dan ya Allah, ya Tuhanku, lôn meulindong deungon Droeneuh. Pane teuma tanyoe meulindong? Min fitnatil mahya, daripada fitnah-fitnah dalam udeb nyoe. Wa mamat, dan daripada fitnah-fitnah maté. Nyan tameulindong. Qala Qalyubi, geukheun oleh Abu Qalyubi, wa fitnatul mahya, maksud daripada wa fitnatul mahya dan bermula makna fitnah udeb nyoe, bid dunya, fitnah dalam donya, wa syahwati, fitnah-fitnah nyang geupeutimôh lé syahwat. Ha? Wa nahwihima, dan fitnah-fitnah seumpama keduanya, donya dan, contoh-contoh, katarkil ibadat, piôh, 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 gurèe, piôh, piôh. Katarkil ibadat, lagèe contoh tinggai ibadat. Nyan tinggai ibadat termasuk fitnah-fitnah donya. Hah? Fitnah donya ibadat, tameulindong daripada fitnah donya. Na pengajian, hai tajak pengajian lé geutanyoe. Hah? Nah. Na peue-peue lom amal-amal ibadah nyang laén, hai tapeubuet lé geutanyoe. Wa fitnatil mamat, dan fitnah-fitnah mamat. Makna mat peue fitnah watèe maté-maté. Wa fitnatul mamat binahwi ma indal ihtidar, au fitnatil qabri. Jadi, fitnah-fitnah mamat nyan deungon seumpama barang nyang na indal ihtidar, di saat geutanyoe ka keuneuk maté. Hah? Na, Bun? Tahu na, kan? Tapi, Bang Kun goe ju. Ha, goe aja. Oh, goe ju. Oh, na kali telepon, na. Pak tu info gitu. Ya, Bun, ka rumoh lah, kan? Pas droeneuh telepon, meunoe Abon mak masalah na teungoh seumeubeuet. Ya. Lagi dua buah aja. Ha, ka goe boleh. Mak tu boleh pergi goe ju. Bagai ni bah ya. Sini boleh ni. Lam sana ada tiga ni lah. Ini daerahnya. Nyan meu'oh lé ka kan? Jadi fitnatil mamat, peue arti fitnatil mamat? Deungon seumpama inda ihtidar. Di saat geutanyoe ka keuneuk maté, nyan ka kira geutanyoe fitnah maté. Sabab jeuet ureuëng di saat gobnyan keuneuk maté, watée maté gobnyan seulamat iman dan jeuet hana seulamat iman. Jeuet. Berarti lakée lé geutanyoe tameulindong daripada fitnah maté. Peue makna jih? Berarti jeuet seulamat iman, jeuet hana seulamat iman. Beubék roh geutanyoe ureuëng hana seulamat iman. Di saat geutanyoe maté, jeuet geupeujeuet lé Allah Taala geutanyoe ureuëng nyang jeuet ucap kalimah la ilaha illallah dan ureuëng nyang hana ucap kalimah la ilaha illallah. Meulindong geutanyoe daripada han jeuet taucap kalimah la ilaha illallah. Peucit geutanyoe tameulakée beujeuet. Ya, gét that doa, gét that doa. Hah? Man cit ka piasan droe di lé geutanyoe. Meunyoe teuseumayang bagah-bagah lé. Baik nyang ka tamah keupada doa nyoe, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Puhom. Kali cuayan. Mana awak cuayan ni? Awak cuayan. Hai dah kima. Wa min fitnatil Masih Dajjal. Nyan, ulang maju-maju tu. Dan juga tameulindong daripada fitnah-fitnah sampôh dajeue. Masihi nyan sampôh takheun ataupun keburukan-keburukan dajjal. Tameulindong jih nyoe daripada keburukan-keburukan dajeue nyan. Ha muhmalah. Neu dalam nyan, bak qauluhu min fitnatil masih dajjal, peue geupeugah inan? Deungon ha takheun, masihi. Ha? Im ha nyang hana titik. Li'annahu, karena bahwa sungguh dajeue nyan, yamassahu arda kullaha, isampôh ia, ibloh ia, massahu iseuntoh ia, massa, massaha, ya, isapu ia akan bumoe nyoe, kullaha, tiep-tiep nyang bumoe, bebe na bumoe, ibloh jih mandum. Illa, keucuali nyang hana sé ibloh dajeue nyan, Makkata wal Madinah, nanggroe Makkah dan nanggroe Madinah, wa Baitul Muqaddis, dan Baitul Muqaddis. Baitul Muqaddis. Baitul Muqaddis, Masjidil Aqsa, ureueng. Palestin, ah? Palestin. Oh, ini. Wa bil kha'il mujamah, dan dengan kha takheun. Masikhi. Nyan li'annahu mamsukhul ain. Ha? Nyan li'annahu mamsukhul ain. Wa dajjal kadzabu minal dajli. Dan bermula dajeue kadzabu itu leubeh sulet jih minad dajjal, daripada dajjal. Geuibarat dengan dajjal nah. Dajjal. Wad dajjalu kadzab. Ya, minad dajjal. Wa huwa ta'diyah. Peue makna ta'diyah? Taghtiyatun, ha? Ya, ditutupi, ta'diyah ditutupi dajeue nyan. Dianya dajjal ditutupi artinya. Karena bahwa sungguh dajeue nyan, ya, yaghtal haqqa bil batil. Itôb ia akan kebenaran dengan kebatilan. Nyan eu ju keu ju tu kan. Wa min khabarihi, dan sebahagian daripada khabar-khabar, berita-berita nyang masalah dajeue. Na cit berita masalah dajeue. Ha. Nah, na cit berita masalah dajeue, neudeungoe beugöt. Itu ma qila, itu ada barang, ada berita yang juga dikatakan orang. Hana meusoe-soe peugah nyang teuntèe nyoe kon ureueng keuretak, kon ureueng sipak keuretak éh peugah. Bèk teubayang tu qila ureueng mat terminal peugah nyang kon na. Nyoe qila nyoe mujtahid cit nyoe. Bèk neupike dah ureueng-ureueng sipak-sipak keuretak éh bak terminal nyang kheun nyoe. Ha? Bèk ureueng hana empat leuho. Bèk. Nyoe mujtahid qila nyoe. Mujtahid. Annahu, bahwa sungguhnya dajeue, ya'ti, idatangi ia dajeue. Wan nasu fi dhaiqil azim. Dan bermula manusia itu sabet dalam sempit yang cukup that rayeuk. Ha? Watèe saat troh dajeue, manusia udép dalam kesempitan. Kiban cara jeuet keu sempit, wallahu a'lam. Nyan sama-sama talakèe doa, tengok bèk roh meurumpok kalon. Ha? Bèk roh meurumpok kalon. Ha. Pokok jih, harus tayakini lé geutanyoe, di saat dajeue nyoe ka iteubiet, manusia dalam keadaan kesempitan. Wa ma'ahu jabalani wahidun minal lahmi wa akharu minal khabzi. Dan sabet beserta nyang dajeue itu ada dua bukit. Jabalani nyan na dua boh bukit imé. Dua boh gunong, Teungku. Di basa geutanyoe. Ha, dua boh gunong imé. Wahidun minal lahmi wa akhar minal khabzi. Saboh gunong daripada daging-daging. Na ureueng nyang ka deuk, nyang ka hawa sie leumo, hawa sie keubeue, hawa sie rusa, na hawa sie unta kan? Ha, peue sie lom hawa, macam-macam hawa sie nan tu. Na dalam gunong nyan. Ha. Wa akharun min khabzin, dan saboh gunong nyang laén daripada ruti-ruti. Na ureueng nyang ék pajoh daging tu hawa ruti, pajoh ruti. Ha, pokok jih ada dua gunong. Ya. Bom, ada dua gunong. Wa ma'ahu jannatun wa narun, nyoe kok kalon. Dan sabet beserta dajeue nyan, itu na syeuruga bak jih, wa narun, dan itu na neuraka. Ha? Ya, dan bak dajeue nyan, imé syeuruga, imé neuraka. Kiban imé, wallahu a'lam, na tu'oh. Peue na tu'oh jaroe, ben dayang eu singoh tu'oh, ha. Ha? Wa ma'ahu malakani. Dan juga beserta nyang dajeue itu ada dua droe malaikat. Sajan dajeue na dua droe malaikat nyang geukirém lé Allah Taala. Wahidun ala yaminihi, Wa akharun an yasarihi. Ya, sidroe malaikat, wahidun, seorang malaikat, satu malaikat an yaminihi, daripada kanannya, wa akharun, dan satu malaikat lagi daripada kirinya. Berarti sidroe malaikat geudong blah rot uneun, dan sidroe malaikat idong blah rot wie. Idong blah rot wie. Fayaqulu, maka berkata ianya Dajjal, "Ana rabbukum." Ikheun. Watèe ho ijak, meusti troh ijak keunoe u Aceh, kan? Ha, idong bak meulasah nyoe. Ikheun na bak masyarakat Ujong Barô. Hai masyarakat Ujong Barô, "Ana rabbukum." Nyoe lôn Tuhan awak kah mandum. Nah. Soe hawa sie nyoe pat gunong nyoe cok sie. Hawa sie parot, cok parot nai. Soe nyang ka hawa sie parot? Ha? Inong hawa sie takar, cok takar nai. Ha. Hawa sie leumo, cok sie leumo nan. Sie rusa. Nah, hawa sie rusa, cok sie rusa itu. Hawa sie ruti, jak blah deh. Nyan ikheun, "Ana rabbukum." Tapi ka kheun lé kah, "Ana rabbukum." Lôn nyoe Tuhan. Lôn nyoe Tuhan keuh, lôn nyoe Po keuh. Ha? Nyan ikheun. Fayaqulu malakul ladzi an yaminihi. Maka di saat ikheun nyan lé Dajjal, maka geukheun lé malaikat, malaikat alladzi nyang na blah rot uneun nyan, "Kadzabta." Ha, tulét kah hai Dajjal. Geukheun lé malaikat nyang na blah rot uneun. Ha, fayajibuhul malakul akhar. Maka geujaweueb akannya malaikat blah rot uneun nyan oleh malaikat nyang na blah rot laén, blah rot malaikat nyang laén, alladzi an syimalihi, daripada wienya. Peue kheun lé malaikat nyang na blah rot wie? "Sadaqta." Beutôi gata, hai malaikat nyang na blah rot uneun. Walam yasma ahadun illal qaulul malakul ladzi an syimalihi. Dan tidak pernah mendengar oleh seorang pun kecuali akan perkataan malaikat, malaikat alladzi nyang na daripada uneunnya, "Sadaqta." Lé malaikat blah rot uneun kan "Sadaqta" bunoe kheun. Ha? Blah malaikat blah rot wie. Lé malaikat blah rot wie, "Sadaqta, sadaqta, sadaqta," geukheun. Keupeue geukheun "Sadaqta"? Geupeubeutôi malaikat nyang na blah rot uneun. Peue kheun lé malaikat nyang na blah rot uneun bunoe? Sulét that kah hai Dajjal. Ka meunan? Tapi nyang deuh ideungoe lé manusia cuma hanyalah tutoe malaikat nyang na blah rot wie, "Sadaqta." Ha? Malaikat blah rot uneun hana deuh tadeungoe. Nyan keuh nyan. Berarti sadaqta wa hadza fitnatun azimatun. Deuh tadeungoe berarti tutoe malaikat nyang blah rot wie. Han deuh tadeungoe tutoe malaikat nyang blah rot uneun, nyoe adalah saboh fitnah nyang cukup that raya. Sehingga kita bisa membenarkan Dajjal. Na'udzubillah min dzalik. A'adzanallahu minha. Geutanyoe tuntut lakée meulindong akan Allah minha daripadanya fitnah Dajjal. Nyan keuh nyan dalam doa geutanyoe beuna troh takheun, "Wa min fitnatil Masihid Dajjal." Masihid Dajjal. Wa yukrahu tarkuhu, dimakruhkan akan tinggalnya doa. Nyang keuh meunan, beujeuet tafai, beujeuet afai, afai lé lom. Ya, beujeuet na, ya, haji afai. Nyan lé. Afai lé. Peue jeuet hana neubaca atra dina dini, Teungku? Apa dina dini? Allahu Akbar. Aci neuulang sigoe teuk gurée doa nyan, lôn hana jeuet lôn lom. Ya kan? Nisa Maimunah. Peue jeuet ma, tabarokon peunoh bak Teungku Alif ba. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wa mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Nanti neuulang, neukalon bak halaman, neuulang lom teuk. Peue jeuet bak seulaweuet watée tasyahud akhé lheueh seulaweuet keu Nabi Muhammad, geukhusos deungon Nabi Ibrahim. Lheueh. Gurée kamoe bak beuet malam barosa, doa nyan cit geupeurunoe. Lheueh tahiyat akhé geukheun gurée, "Nyoe kheun ambo ju." Neumeurunoe neubafai u masa sab lheueh. Nyan keumudian lé, ka sép takheun, ka sép mandé malam nyoe. Singoh tasambong lom singoh. Wa sunnah singoh. Ha? Nyan keunoe lé jamaah-jamaah. Teungku Bahrul Wadi. Dan jamaah-jamaah nyang laén talakée doa bak Allah. Nyang peue nyang ka tadeungoe, nyang peurtama ilée beu-ék tapahami, keumudian beu-ék takubah di dalam lubuk hati sanubari geutanyoe, ya, sebagai peugangan geutanyoe, sebagai meuneumat geutanyoe, sebagai ceureumen bagi ibadah-ibadah nyang geutanyoe peubuet, ya, sehingga di saat geutanyoe tapeubuet, talaksanakan ibadah lewat ileumé-ileumé nyang tamiliki lé geutanyoe, sehingga ibadah nyan bisa neuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Nah, di saat doa geutanyoe ka neuteurimong, ibadah ka neuteurimong, nah, sehingga jadilah geutanyoe singoh sebagai ureuëng-ureuëng nyang salihin. Nyang hana nyan pat duek salihin. Nyang keumeunan. Sama-sama, sama-sama. Meuti inoe keumantong pengajian geutanyoe malam nyoe kan. Ata tapeugah bunoe soe-soe nyang na keumudahan jeuet neupasoe laju sinan bak leumbô nyan, neupasoe pakèt jeuet, neupasoe pulsa jeuet. Hadaniyallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.